الحمد لله رب العالمين. نحمد ربنا حمدا لم يزل فياحا ابتغاء لمرضاته واستمناحا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة أشرق نورها وضاحا. وأشهد أن محمدا رسول الله أخلص الدين لله دعوة وإصلاحا. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الأولى نشروا التوحيد غدوا ورواحا، والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ke hay ɲana fatawa 56, o gillo umura ke do lankina. Tirindindu honno yere xadi tanji keme na simma. Ina yampo maxa, yogonu xallu, an ga na hay dallayri, lo jurungali halan moxon, Alla kiton taxi kammalen keya. Aywa, ke yani 50 fatawa tummundu gira halle umura ke. Ado sasana. O billa garno tirindindu njabinden di, finu filli wayrogi konno fofana. Ntoxora. Docteur Ali Jagana. Ke ga Madina jami'a ŋa. Ado xaxaran banta. A xo xoni ɲan, i fabanu saxe habe. Yo, docteur Ali Jagana, kenna ke ɲa. O xa mun damene. Yo, xa docteur, xawma kita. Iti ɲogome. A ga wa singi mun damene, xa jungo ke anda tubu kadi. Docteur Gumane, docteur Ali Jagana, docteur Sinera, docteur Yamadou Ba, a kondi manga tambi. Alla ba kino kuy hina. O ku gon toxon cuwa. Xati to ku kunda ŋenta. Mamadou Cissé, an na modi ngoɲa no. O ku toxo suma dangi modi ndi. A ɲi me. Ntoxora ga jami'a ŋa Madina. A da tambihu yogo dabari ŋa, a da conseil yogo dabari ŋa. Hara ga raga tarde conseil ke konnendi. Alhamdulillah, an da bonno. Conseil ke yara wa ɲana terinkanda na ke suntarni fayda kitay. Xa hobe ga xo modi ke me, ke me xo tero talibo ku ho ga xaranga. O kuna fayda xore ɲa kitte. A conseil ke gani kebe a ti n ga na ɲi durusunu ku dabarini. N ga na hadise ke ko, n ga hadise ke masadirunu, makharijunu, komi hadise ke a bugu dingiro. N ga tini Bukhari da hilla, Muslim da hilla, do ke, do ke, do ke, do ke. A tinni moxontuno. Birenu ŋa ni ŋa na kitabu yogonu kappa Bukhari nuwa. A ne kumpeti masdar ni tuwano mbange. Xo ŋa tini Ibn Abdul Barr fi al-Isti'ab. Ado al-Imam al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib. Hadise ke, tongu ke na hadise mbogu no gunga benko. Ba sundai, ture ni ɲa ken ko na kastunu ko no ŋa. Do dor kuma intina ke ɲa gilli, masuma fi takhrij muwassa. Xa, toxora ke ŋa hobe sasa, nke gara tawana yaxi do noxu be. N ga na masdari sahan donko, na wuse le honu kappa kunga, ani kumpeti masdari me letu wano mbange. Sere ŋa doxo toxora, ke hayda. Sere su ga di, a duwa ko bakke toxora. Nda tawara yaxi di, adalla. An ɲi ke signal hane, hane, hane ya. An ga na ko yogonu kulla, ko kudan bunku. I tini, ay, awa, ke hadisi ke likita, ko dum koy. Je, ari dore, ari dore, xa talibun ko ŋa nan deringa. Wo tunandi hadisi ngumun tere kille yiran kunne, a sanganga. Alhamdulillah, nda Allah ti yaga kembe ke yaga manya hadis dayifunu kunga, ado mawdu'unu, illi Allah ga no tanga. Donc, kembe ke da, wono fakki dum to kadi. An ga na hadisi ngara ga na bogu dingira gabe nga Allah yusu konno. Xa a ɲa makhira, a ɲa ga bakano gube, masdari ɲani. Andi halle rawahu al-Bukhari wa Muslim. A ga na ingan xelbene kutubu sitta ke no, fofo ndey, al hadisi ke tallan cembene, kan gede ga na kitabu yogo wa toxon ka hay, al-Haythami fi Majma' al-Zawaid, wa Ibn Abd al-Barr fi al-Isti'ab, wal Imam al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib. Ku kunu wacha, toxonati ku laysat hadhihi al-kutub masadira. A ga toxono. Kiyani, insha Allah, noxon kulla gunyani, a ga ra kono dangani, o wana ko talibon na, biyanu ga xaranga, biyanu ga terinkana, ono kilon, ono kilon dogon. Wa thani, o ga hillandi be konno strum ni ko halle, a ri go ati garin kabanten, wallahi na ko nanti da fayda xoren kitan digamunga. I kagu ɲaxare ke, i ga ti an kagu ɲaxalenmo maxa dungiyandu xayana bane maxa mangani. Amma xa nanti yanganti ma an i ganta maxa an kalla. A maxa bagayi, maxa toɲa. A ga na ti na du butundanga. A ɲa xo ho, ho ma ɲa, a ɲa xo kare ma bugu xolle. A ti da faydan kata ke ha. Ndan ke digame. Wallahi, gelli ga da ke goriɲalle ma xo i di yaqqen ŋa. Yaqqen chance ya lew. A da butti mise ŋa ra. A da gajam mise ŋa ra. Sere ma ta gi da na ho, ho dambe ma ɲa. I nta toɲana, i nta bakkayi, i nta katta. I ga na ɲa ga buti i ma ho, ho ɲa. I muɲi na ɲina ya, salamu alaikum. I nta nene ne, i nta tina ɲa kammo. Sheikh na kum moxonu tuwa. Yaxare, hari yaxalle muku mina ŋirino de. An ga na terni kille, an ga na uru honu ku noxondi. Tubabu yaxaru ku, na maxa bakoy, hari hatan bin yaxaru ku. Ho ho ga ma kori an ni hay. A na xo si kitte ŋutu. Nanti wi irinte moxon cirondini. Walla ni wi kalan moxon cirondini. Hay do an ke ɲani hay. Allahu akbar. Ken xo xusa ɲa ken tallan tonto an kitabe ke yan. Walla an do yaxande ŋa jimme killendi kunda warni xawa teŋeneni. An da ya xo ŋa na gemu tabane. A xo sona fankan terni a ketana gijimme ke tallan carlandi. A ga do nan jalli bagandi. A ga ti wo mori ŋa ma sabari yo. A wa gemme ba. Est-ce que a tajinna kesu? A tajinna ko ke. Sahare ɲa. Jarande ɲa he na Cheikh. Docteur ko ɲa he ne. Mati ndoro range docteur ga gele yi ma gane. Ke hay jarande ɲa hamu menan dalla jalli bagandiya. A ɲi terene normal, lentement. Mais quand tu l'as vu, et quand il t'a vu que tu le gardes, a ga na nan dangi hayi ga, a na kusa tallan tere, a gidi me ke tallan dirandi, ken do kusa ɲa ko ɲa tallan tonto ngi ɲa de. An ga da ken da barta, a ti ɲa ki, musulmi ɲa ni ke. Ke, tole heti ke. Ke, sangana heti ke. E an da kutundi du gali ga. A di gidi men tallan dirandi na ho tallan ka hittere moxo. An ken kusa ɲaxon dalla ɲimini ɲimen ŋure ŋa ke, an kusa dalla ɲaxon dalla ɲimindi ɲiɲendi kembire na ɲaxo an do hoho nda gemme. Wallahi an da kutundi dudi. An da ɲoxundi i duwa. An ga na tan na warda ken ka ke hay kondo hay du dirandini. An ga na tan na sigindi gadi Alla ga bande man takkita. Alla ga kan bande ma yella ga bande ma. An ga na diga na ngane, excuse-moi. Est-ce que t'as pour une minute? Je peux te parler une minute? A ga na sirwani de. An ga na tan da, désolé, là je suis pressé. Kene ga na siro ande. A ga na siro kapi, a ga na tanda désolé, je suis pressé, j'ai pas le temps. A ga ma siro, a ti ɲa, j'ai pas le temps. A ga na talla mbono ke hango ti ɲa, a na danga a na daga. A mando toxen toxo, a mando buttumbin toxo. Sere maxa du yangan kata, ke duna ya, hara ga na yeli nga na hari ɲa ga Makka be, hara ga na ga Makka be, ando Alla na ga. Ke gare be su ga ku killudi. An gella ke su tirindini, ando ke su wa ɲana dome, ando dahani. A ɲana maxa bada hammiya. Yo ke kamanti da fayda xoren kita kei. Yaxaren ka ken moxo, sakka yaxaren ken do. Yo, i gon ken do, a ɲaxen ga na buta ŋa ken na nene. Ken ken do wa fahmini honninne. Kan ken be ga ni yaxare. An ke ɲan xawana i gon laga na turindi. An ɲan xawana i gon laga na hawja. Ken na buta ŋa ne amma ho ho ɲa ŋe. Mangan na ken nene nan do maxa yanqa da ma. Ya salam. Kay ba hada. Ama ke baga. On daga do tirndu mbatan. Tirndi hana be ga yaran kunne. Ma ma'ana kalalibu alladhi jaa fil hadith. A ti da hadise ɲa wari. Hadise ken na simma al Muslim wa. Annabi ga ti alayhi salatu wasalam, wa fi hafatay sirati kalalib ma'muratun bi akhdhi man umirat bihi. A ga ka sirati ma an kutunu, nan di kalalibunu ŋa non. I da kun ɲamari sere be ga na dangi, i nda fana be raga a na laga. Allah fasine nga ka sirati konno. O ku nda tuma wa xano, o ku kundu kalalib be. A na ɲana goru, goru, walla kalangu. A na ɲi kalanŋe, an ga daga na tugu illi nduwanen di, yeli nga na ti wa yigene kap, a na ko saraga. Allah wa sarni goru, Allah wa sarni kalanŋu. Annabi jaabi ka ha sirati goru ɲana karo. Mannati kalanŋu ɲana karo. I ga da kalanŋu ku do goru ku ɲamari nanti na sere laga, soro ɲa toxon ni maxa mene. Hada manga nati koti, i ga sigene sirati kamma. I gondo yaxara su doro minne. Allahu akbar. Ken ko tan pammini waga heti na sere hay. A su ga segene ke sirati kamma. Sirati segeye golle. A yanqayen ni golle. La ilaha illallah. An bille ga kiɲene ka sirati goru kuwa jungu. Mana mugu soronga jungu yeri. Nta jungu kuɲira, nta ma a girimin na. Arawa ɲeni. Ngwa ko ɲama yinga. Inga di ndam bana maxa. Ndan luguti ka sirati jungu yeri. Kasa ganku jungu keta, an bille ga kiɲinan xibaru ɲanan jaman. Allahu akbar, Cheikh. Malaikatu na haren ngara kalanŋa. Kadi hay gata ngal Allah ti wa gana kiɲa maxa danga maxa. Bere filla gabe ɲa kamma. Kati hay halla hayrini, a ni ke salli xore ɲaana, xa ma telenŋo yaxarun naxa, kati xa hayri na maxa danga maxa, a da wandi xallo ɲa yi ga. إلهي حاسبت نفسي فلم أجد لي صالحا إلا رجائي رحمة الرحمن. الله أكبر، Cheikh. Kati xa hayri na maxa danga maxa, an na yelandi, a di sarna ɲa kuta. Kati xa hayrini, a ni soro ɲa kortene. Har mar mesu billa kini sirati kalamu ku an toxo ɲa ɲini maxa. I ga na ti na laga, i na laga, ke na Annabi ga ti, وفي حافتي الصراط كلاليب. Kalamu ɲaana sirati karo ku hille, i ga di ɲamari, nanti na soro laga soro benu toxonu ŋi maxa. Wa hilla Annabi ga na ti, أعاذنا الله من نار جهنم. Alla ga no da ga tanga ka sirati jahannaba imbe sirati, a no do arjanna naxa. Kare inga na ɲa gollu ŋa na xenje. Arjanna na sirati halleya. Sere be ga kare, hadis ke be kundanga na ko, an na ko temba. Ni be ko nan yogonu wa kisini, yogonu ga ni gurunga siniya. والسؤال الثاني, tirinde hillandi mpay sere guwana ga gabon lidere wili, a kamanda ko kundwa. A da yaxare ɲa yaxi, Gabonais ɲa ni yaxare ke. Ki yaxare ke da lemmu naxati sarada. ثم خرج الرجل إلى بلاده. I go ke bogu Gabon, a yille katti o jamanu ko. O jamanu ko ani Mauritanie, Gambie, Sénégal, kumbanu mi ani Mali. An na mugu de. Awa, yaxare ke, a da yaxare ke toxo halle, a da yaxare ke toxo i jamanen ŋa Gabon. A ken bogu, i go ke bogu, a dagi jamanen ŋa. Lemmu naxati wa da yaxare ke na. Xali naxaru ɲaani kuna. A daga halle ke ta, awa, saxa ke na ri fati. Ga fati ke ta, lemmu kula gari kafirunu ŋa. Bien sûr, i ni jamanen ɲa noxo ŋa, i manu kafirunu, i habanu kafirunu, papandaga. Saxen ga fati. Awa, yogo haga da kulle ɲaxaru du banu mbeya mundu, xale ɲaxare ke silamaxu wale, maxari mbaxam. Yigo anda yaxare ɲaxi Gabon Libreville, woro jandi hede, yaxare ke sara maxa lemmu naxati. Yigo ke da Gabon wara. A di remmun toxo yaxare ke maxa. Yaxare ke xari fati. Len ɲaxaru kusuɲa kafirunu ŋa. Len ɲaxari mbaneri silamaxu. Yigo haga bogu do kelle ɲaxare ya sasa. Len ɲaxare ke yaxi. Xa len ɲaxare ke axi kuttunceni kafirunu ɲa yi. I wa ɲamarini a ɲille katta kafiraxu ŋa. Kimbire keta, i da hadamaren, o da sittincere, i da sittinceren tu ɲaga lew. O na Alla ɲaga, i da n ke yaqqe ga mungu, i da n ku soroy moxo be, i maxa daga torompa. A do xadi gella ga ne duwawu ga no spécialement, a ra ga yaxare ke mungu ni di zoro kuwa. A dirne ke aljawab. Jaabi mbay. رحم الله الميت رحمة واسعة إن كانت مسلمة. A ɲaxe ke ma kundu ke da. An ga laxare ke be, an ga ta fati. Silami ɲa ga na ɲi, a ga na ɲi, silami ɲa ga na ɲi su. Ay na hinna. Ay na nema. Hillandiro ga konno. نريد أن ننتبه جدا في الزواج في الغربة. O na hona ko, o na hona, toxon xadi, gotondi, na me wulli, na me hejendi siri. Tungaranka ɲaxu, xurna korosi de. Tungaranka ɲaxu Alla ga mandema. An be gina lemmuɲa. Ma wari. Ke go hay, len ɲaxaru hille. An do ku ganda go bangi Mauritanie, Gambie, Mali, Sénégal. Ku su ga yaxi, an gallunu gabo. An kismaru gabo. Amar ga bogu toxo halle. Tungaranka ɲaxu sakka gadan ku ŋiɲo. Ku gabo ɲi do kiti kaso binu ga do ŋaɲi. Na ku ɲaxare ɲaxi no ɲimme yaxare kati. Mata kabe de. A ga na silamaxu. Hara ga ma silam gella ga ne nasara kille ɲa ga ne. Xa attention, danger ŋa day. An da ŋa ba président lemmunde ya. Sere gabe gane gane ŋutu ja iru no ŋutu ire munka. وثالثا. O ga sikkandi be konno. لا أدري لماذا ترك والدهم عند أمهن. تركهم والدهم عند أمه. Nda to be gani habe nga di toxo saxe maxa. Ma kuri bagandini awa. Nan dangi nga bonti, nda to jada fa be gende. An ga to wanda kengen kiji. ورابعا, naxa tannin ba yaxare ke be kundanga tanke la hayaxini. A ga na ga silama ko basun da yaxuni. Ntuwaxunta durandu wa ɲedi. A ga ra wa yaxare mungundi ɲedi soronga lew. Ntuwaxunta di. Kendi lew. O duwa nganda ngani yata. An ɲimme na duwa. Xa xo nan di duwa spécialement wano. Yaxare kira ga mungundi soronga moxo be. O ra wa duwa nganda an xa na duwa. A do an na here ɲa an na bagandi an na kiɲa to bangi gella lagada. Tirindi sikkandi mpayi. A ti i kina watundenni. Hari yaxare yogo da ko i kinana, nanti kuy wuraxundi, i fuwana, xatin caraxi. A ti fo xulle ɲa, ma ti xatin ɲa ba. Jinnanu ɲanda ku, jinnanu ɲani xibarini hi gabe. Yo, jinnanu ŋa mu ke tarallemmu. Ku ɲani ɲamarini hi gabe, i kina masa ha, a ga yaxare goti koyi, an xawana ho xulle mbagandi, ma ti xati xulle, xati ɲa ba, ŋa xati do ko xulle kundi xawaranu, bo a ga yaxare ke ti ke i tarallemmu ŋa hi gabe konni da. A da gi kinana ke mbagandi ba aljawab, jaben bay. O na tanda jazakallahu khairan ala ma, o na ke a ga yaxare tiga, bo a billa ga tirindinde ke rondini kundu, a da digan curu ko dangani. Nan do dangani nan ti da fayda kita, o digamu ŋa, annabu i da fayda xore ɲa kiti ya de. An ga na muka wallahi billahi jangana ŋa da fayda be kita digamu ŋa. Allah yimme a na tu. Bon, o no bane ta ŋa kiɲa ma ke me sigire keta. Jangana ŋa da fayda be kita digamu ŋa jangana. Gambi, keta ke Gambi, an na ko sodi kenge, an na ko sodi mangare me, har taban, xa ŋa tu no ŋa hakilu ŋa, a ma ti mangare me. O da nuwaro, o da mama, Allah ga no da maraji xeeriya. Hillandi, ندعو الله لزوجك بالشفاء العاجل. لا نقنط من رحمة الله. Hillando da Allah ɲaga an gina watte be ga yi. Ama Allah kaɲa. Ay na saha ɲan kina da jewoye maxa do sere su ga saqa watten dagandi. O maxa jigirin kuti bakka Allah ne marni. Allah na seren ci handi batte ɲani Allah lahi. Wa salisan. His, o ga hulu gani. Aywa, sikkandi be kon nanna. فعليك بالصبر والإخلاص. An ke ŋa yaxare de, ndara an ke ne de, bayra an ke ɲimme a keta. An ke nde kine ga ma saha. Ngara tirinde ke riti, wala ɲamari sabariya. A do xalasiye, a do muɲiye. An kina, yaxaren kina na ŋati, na sorogo, he, a ko tandi de. Yaxarin buran ke lanta da. Yaxun ɲimme ni ke amene. O ga na siroyen pakkatin o wa dome. Nga na wati, o wa hinna dome. Nga na kori, o wa dome. Yaxare gonu kine ŋa tita, a na ko sawru kine ŋa, nde sane. An ke maɲa ke ŋa, o du wanna ma. Ay no nan sabarindi, na xalasiye ka ho damma ba. An dan ke kine soro golle baraje be ga yi. Yelli baraje ke ga na dallandu ko, yelli baraje ke ga nta bono. Allah ga nta bittandi kine ke wori. Ya Rabbi, ya Rabbana, sahanga Allah, a maxa, a ga na Allah maxa, ay na saha ɲan kina. Wa rabiya. In ga tandi be ŋa ko nanda. لا يجوز لك إخراج تلك الصدقة لأنها مما أمرتها بها الجن. وذلك لا يجوز. Na ga tandi, yaxare ke ga ti kuyi kebe an na bagandi maxa bagandi. An ta telle. Killan da sahandini, jinnu ɲa na ɲamari. Maxa golnati jinna diga an xanne. Jinnan nanti kundu ke bagandi ke sadaxi. Amma ran ga tati i taralle mo ŋari ni xibari. Jinnan xibari nden na kan. Di Allah to, Qur'ana di jinnan xibari وأكثرهم الكاذبون. Jinna gare, i duri, inda mo inda kindu hibure ni wo. I duri gare ŋa. Maxa ki sadaxa bagandi lew, amma xa daga putu katta filla ka penga, Allah ga mande maxa di kellan dangi na kunu saha. Sadaxa an ɲimme na sadaxa bagandi Allah da. Na ŋaniya an kina sahanga. A ga ɲa sadaxa nci ha suyi. Xalisi sadaxa, yigande sadaxa, doroke sadaxa. Yaxare summaxati kuyade. Mori summaxati an na an ɲimme na bagandi sadaxa. Sakkanta ganani toxon xadi na geden coxo. Ko sadaqatun jariya. Sadaxanu benu baraji nga hutini, i ga konno tuwanu nga konno a gabangare kumpin dambu na njewuna watun den cahandeya. Ammo yi gamma here ɲanna gede sogo Afrique no dingina yi woy. Debe yego ma garla yego. An gaba Allah maxa insha Allah. Watte nga jarane tay. He a do duwa ɲanna duwa. Sakka ur noxon jalle. Maxa toxono. Allah yan xana ur lagare, a ga tini koni, an na Allah ɲaga, ar na saha ɲan kinano. والسؤال الرابع, question naxatandin pay. خاله دخل فرنسا, ti haba lo i kawu, a ro France 1999. 1990. 99, espagnol on xanne, 99. I ti haba lo Faransi 99. Kayi ti maɲa maxa. A di i kawu, afwan. Kayi ti maɲa maxa. A di kayi ti n kita 2010, 2010. A daga kara 2012. فمكث هناك 4 شهور. A da xasu ɲaxati ɲaano, bo yaxaren ŋa maxa dono. A yille katta France. Na wutu ken 2012. Na laworo hay ke digan xanne be kundo. A ma yille katta kara hina. Har sa ma yille katta kara. A ga dunun xa maxa. A xa golɲe ŋa xa. I da mundu jama ŋa i na du wada. Kuda ɲille katta kara. I wa i kawu ke xibare fana xa wa sindi, an ta sallun tartibin. Saha a na salli, haqqati a na salli, haqqati a na bara sallini. Kawandin ka sindi, ken na xose ɲayi, Qur'anan xaran ka siti. O buga lugu marsi hay. An ta kawandin kentirin kan, sabe da sallini wo. A na salli bire, bire a na salli ŋana. I ke ga na hari ni kawandin ka tirin kana, a tinina kariya. A ke gambaru ko anta, miskini ko anta. An na famu de. Bon, inda du yelli ma ane korte ani kay wala ma korte. Al jawabu jabin ba awwalan, o ga hobe kono. Na tan ngani yanbaghi laka an tabda bi akhir su'al qabla awwalihi. An hasan ngani, tirimin ne ke kundu, an ke ngara joppa no be. An ga lagari no be, an nan ga non bina konno, nan koto an ga joppa no be. Ke sallan bala ko. Nan dugo gel 2012 a wayra may le kara. Ken ni piti affaire ɲa. Ken ŋa lolu garawru. Ma ken ŋa wonde ni sallan bala, par rapport sallan bala ko ngara. An droit kuma, an tu an fi kuma sini sallan bala ko ke mi a hina. A ga nta salli na ra ko sengani, ho hay qala Allah, qala Rasulullah. Allahu akbar. A da ga nta kawanne munda. Naam, o ga hillandi be konno. نسأل الله له الهداية والتوفيق. Wala Allah na ga an kawuda. Illa Allah ga nta kare kundu. Allah ga nona kanda nora ga muni sahaba. Hi sikkende be ga konno. لا ينبغي أن نسرع إلى السحر في كل شيء. Ama o ga jewonu kata korten xibare. Sere ŋa na ya honne de nati, a iti xara ya de, a jinnanu ya na. Kati ken nange, o kuma saga ma keni hiduro yo. Ke ga suru wa ɲa ane hiduro heti. Sere be golle ga na kuci nati, xa daga jinnan xarangano mbange. Ke kirisi ga, ke be su. Jinna ɲa na ke suwa. A ga xoro maxa jewo katta ku kortun kubaru ile. Kuna se, ke ga da yaxu be bagandi. Ke ga da sunku be kutu. Ke ga da kanu be kara. Ke a no ga ta xa da hari ke ruguya, o no moxon. O ku kuma da ŋende de. O tu a be, o ga ingi kebe. A dan se ɲampuna a bone. Aɲin, a ga ne Qur'ana ke ba ne a ga ne. Salali gandai, walali gandai. Sere de ga xara. Ay men xarata, ani tutu ke ten, ani ma siduwa. Ama jari nanga har min ke sega tan ken xaranga. Qur'ana ti ani o. Xatin katti kan ji. Amma xatin ne xarange, anna xatin ne xara. Ma kundu he. Anna kini diga da xatin ne xara. Wala xa Qur'ana ke armunin xibare hedi. Qur'ana ke ba ne ya ga xara. An ga tu hadamaren me problème na minna. Honga hati a ga ɲa sere ngol ɲa laxe. A ga ɲa kitara xe. Na wala gollen ta ko to ndai. Ke bire ke ta, o maxa jewo katta korten xibaru ŋa ku hindan busudi. Sallama le diga saxa maxa ku duna noxondi ku foyiro ku noxono ke ɲemene ya. Korte ɲana ken cuwa. Korte hari parkati ndiya. Yaxanne be ga na bara yaxini, i na ti jinna ɲane. I da ringi jinna xarangano man, i ti jinna ɲane. Jamane ke yaxare nan di je compris. I kelle kuma de lenkiya. Tout ça, c'est pas encore té. Il aime pas, c'est tout. Il t'a dit que je l'aime plus. Donc avant, il aime, maintenant, il aime plus. Peut-être que c'est vrai, il aime plus, il aime pas, c'est tout. Peut-être que aussi, il aime, mais il a trouvé quelqu'un d'autre qui est plus fort que lui. Peut-être que aussi, c'est meurtrier, et c'est tout. Comme on est en France, il n'y a pas de Kassoundé ici, là, on ne frappe pas, il n'y a pas de douleur. Tout ça, o maxa sora ke su beri, jinnan xibare do korten xibare. I maxa daga hi ɲaxata maxa ɲin gollanga, maxa kori xenxene. ورابعا, o ga naxa tandi be konno, toxon xadi. Bon, a ti ya yaxe ke diga kara, kara. Yaxe ke ti yaxu magandi. I bara. A daga kani, i na xa ɲaxi. Mani. Yaxaren ko taxu, a taxu kinen balle, kinen madu ɲerini. Gel 2012 an ga tunu ngam maxa. Xa maxa yaxaren lo toro. Xa da wara, ani yaxum bagandi. A ɲaxi karatana. Tirindi karagandi mbay nanu ɲani maxa, i jakka, i da jakka baga. Gumbunu hille nga jabidi. I di gida ɲamari gumbu bane ke. I na ke i gida ɲaxaru. Gumbu bane ke i na gaga. I na sadaxi fuqarunga. I tarde kenga ga nendi. Na ga fatini. Aha. Awa jabi na bagandi ba? Jabi mbayi. من الأحسن أن تدفعه كما وجب. O ga ko fana be konno, a ho siranni an nan kusa a na make ya kini. Awa jabi na no ɲa de. A na manki, maxa ti na bagandi. Ko na ti na kentere men sa si hay tini a gorna hay wan gawa ke ay gorna ho ka hay te ha hu mi ganna honne kita i gana ke ligi banga. Ina raga ko tiye. A ga wajabi nan ɲa na ke bogotan na kiniya. Wala mugu de, an ga da kini an gida ɲaxaru kuyi, a ga na ɲi an ken dina ga hana ho hon day, o ga sikkandi be konno, a wajaba nga na ke an na bagandi, bandi tarda ya bagandi ne ɲaade. Na ɲampe na ŋa de, salama, sariya nta mo ɲaana ŋa nan bagandi. Tirindi tumun ni mpayi, ilahini i axi ɲaale ɲaxare ɲaxindi yaxare yogo yi. I yaxare ɲandi gamunu. Axi yaxare yogo nti tirindinden di, i gida ɲigo le ɲigo. Ilahina ke ɲa yaxindi yaxare yogo yi. Xa ke ɲaxare yaxinten ga ni i go be yi, i bayi teyinne le ɲigo. Futan ko lindere, wona ti bayi. An ga tuxa ku ŋa ɲaŋana, an paba yaxarin tugunden xilli bayi. A ken daro ken ŋa de, o ku bayin ken ni, an paba gida ɲigu ɲa. An paba gida ɲaxaru. O ku na ken ɲa xilli bayi. Yaxare ke ti i gida ɲigo le ɲigo ɲa lahi yaxare yogo yaxini. Ken yaxare yaxinten ɲi i go yi. Ken ɲigo ni i bayi teyinne le ɲigo ɲa yi, a da gari hase. A bayi teyinne le ɲigo, a bayi teyinne. Ken ɲa do i kinan pate, a ga da le ɲigon kita, i haga lahini gida ɲigo ke yaxindi ken ɲaxare ya yi. Awa, mani ma daga, ma ma daga. I da mugu xa jinanti, har sa yan diga mun, a xa yaxare ke. I da mugu xa jinanti, bo i ya xa kereme ke be wona, ga mun da ɲa, abada ma yaxi. I da mugu xa jinanti, a ho sire, an ɲaxi ta hana na joppa ku soɲe. Na maxa daga yaxarin xona yaxi. Est-ce que ken ni wajibi ɲa yi ba? Jaabe n bayi. Wona ti awa dagana, a xa na ku yaxaru, ke yaxaru do ke go kinime, ke la to borde. Xa gida ɲigo le ɲigo. Na kini xa bayi teyinne le ɲaxare. Xa bayi, ɲi ma ŋura ke tawo. Xa bayi teyinne le ɲaxare. Problème nta ke, ho nta ke. Ama harami, ayyuma harami hati. Na xa gana kanu xa maxa daga ɲa sumpu kutiye do, o tanay. An ga da kebe ko yaxu ke kara. Yo, tonŋu ɲa ni ke, sere na je pokuso. Ay pasanŋunda, an nan ji kullayi, an xana me tu, an pasanŋunda, yaxarin xore, an ni be ke ɲa ko jaabe, an ti jaabere, an yaxarin xore ɲa yaxini mene. A jaabere, an yaxanne ɲa yaxini, hillan bikra, tulaibuha. Naam, yaxarin xore ndi an bay gelli, an bay a harni katta ŋa, a di jikku tara hayri, golle ngiri o. Ken ŋa tini kena ken jikku wara. Xa, ça dépend. Yaxarin xore yogo ni yaxu, an ga sancin katara n xoto, yaxarin yogo ni yaxu, seren ke nan luwa, maxa gemme, en tout cas, wajibi he. Tirindi ɲerun ni n payi, a xa yaxare, a xa yigo ɲaani, a da yaxare yigo wa yaxi, sarno kudu minanta na yaxi. A ga rota i birebe, maxa gemme ma kite, i ma yaxare ɲa mundu, i ma duɲene yaxare ke mundu. I da yaxare ke mundu, i rota i, a di ma koy gemmi. I ma di ɲa mari, i na yaxare ke wara. A di man ko di gemme de, ama ho ho ɲa ke. I ma munda, i munda. Bo i nan kawana ɲa kammo, an da famba. A di man ko di gemme ta. Bo aha. N kawana wara ba, walla ni ma kawana wara. I kawa yaxare munda. A ga yi munda. Aljawab. Wonati wallahi, n ta tu man xa sabun cigi a da ma ko di gemme. A ga na ɲa na ma ko di gemme, sariya ɲa ga di wara me, yaxare ke jikku ɲa ga ma ɲa, hotana gani, a jikku ɲa ga ma ɲa, sallam bara walla hotana. A wajibi n tenga ŋa an na ma xannun ciginde yere. Xa ga na ɲi sariyan kara hete. A da ma ko di gemme ta suxe ta, yaxare n xa so ga wari, i ha suxunu kuɲa yi, i ɲugu ɲaqo. Kenge ɲa ga na ɲi su. A ga li ŋa nda tigitay. A ga li ŋa nda a wara. Do diru gana ga ntano ngani. Naam, kembere gada, masha Allah, la quwwata illa billah. Awa, mina wara. A ga na ɲi to duran tora ga ntanda amma na. Maxa yaxare ke wara. An na maxa daga toɲa. An ga na yaxare la nan wara. An na perbe, an na burunga. Ha. Amma na haqqe ŋa tuwale. A da yaxare ke toɲa. Ken yaxarin dambe Alla ga na ken ya Rabbi n saxanga. An kalla xaran ga na ti karta ta manki na na ŋara. A ga na ŋara. A junubu ŋa yi de. Ba dan toɲa, a dan toɲa. An xa bugunde, an ge ɲaxare, an xa bugunde, ndaran kollungutu. La walla xen caban ko nan kalla xaranna. Ntayan bana. Nda ka ga to xa maxa ke jahannama yaxare ke. Nda Allah wutanda. Sha Allahu. Nda Allah wutanda. Allah ga nan tuba. An xa la tugun ko ne. A ga na kungo amma da. Maxa ti bori man da ho ko amma da. Amma innan da ko idu da ngai. Na ge hedu ba. Tirndi segundi mba sere be ga na hasa. An da sallini. An da sumunu. A yaxi, a yaxi ŋa sallini, a xa sumunu, ken ke ken ni maniya, jaabe n payi, sallambali, sallambali, soxi ŋa yi tuwano naxa. Kafiri ɲa ni ba, ma kafiri fe, sawrin ko tuwano, rajjahu annahu kafir. I kunti kafirin, i digame ke xa do sahaban xa nan xawa. O kahinten ni yayi. O ma kahiya nanti ga sawodi ŋi ɲan xoten kamma de. I dalilu ku an do baga, o ga kahiya. Ken cabu da kahiri ɲa gani su, an dara gana an ga toxo di go batte ŋa kahiri ŋa ni. Siru i xari su dambe an kine gani sallambali ɲayi. A haramunten ŋa maxa an nan toxo do ken batte ŋa yaxun ŋa. Alle mu ɲaana kahirunu. Lemmu kuy mena ŋirno sa, kahiri ɲa ni. Maxa to kahiri maxa yaxu wa. Tirindi kabundin payi. Tirinda na ti Alla da a ti watte ya ni ya. I hankan jambini ya ta. Toujours hanke ɲambakiya. I fankan jambini ya. I ga ni salliji noxondi, problème nday, i hanke ga nta bakkiya, i ga na salle noxonda bakkiya, xa salle nga hata ga na ɲi, i ga na ta wirdunu ta, fanken na gusara, i ran ta xa marana, a na bugu. I ga na ti na mara, na forcé nan tigi tay, ay noxodun kutu ɲa walliya. Walla i terende, har killen kundu, fanken la wire gana. Ya Allahumma, i wa Alla hin konno, hanke ke ga na bugiya ken noxondi yo. Ma huwa iba walla ma honde, الجواب jaben pay. Wala tan ngani, لا يجب الطهارة عند ذكر الله خارج الصلاة. An ga nta sallen noxondi, an ga na Alla hin konno. A ma wajaba nga nan di manga lawe. A ma wajaba nga nan di manga cenu, ken ni sallen noxonya. Xa nga sallen cella nga wirdunu, walla ma nga terene, nga Qur'ana, nga ɲimmendi. Wajibi he nan di manga lawe. Bale hara ga ni, hanki siga baka nga sallen noxon ɲimmedi. Xa lo juru ɲani an kori ge may. Eti sariya ɲambana ma. Xa alhamdulillah. Sallen ke noxon ke a ɲimme ti basunde. A toxo sallen ke laɲe. Fofo ndanga kelli. والثانية, o ga hillandi be konno, يقوم بالعلاج. Gina nan daga jare, docteur no ngari, a ra wa ɲaana gasi ngan noxondi. Gasi ngane seren noxondi, a wa hankan jambiyen gabondini seren ŋa siri. A nan patella ga na xotondi, tout le temps tu dors, an ken keneyata, tout le temps tu es fatigué, an tampini, an na simano ko an da gide ɲa kara. An ga na hari fonni ni a yiga, an noxo ke fakka, an ga na kun moxo warita, gasi ɲa hayina gabo an noxondi. Kiɲe tugo soro nunga, i tungi maxa, i ni koyanga, xadi an na sage hole wu ɲigana, salatinu, xatinu, legimunu, sombinu, hondo, an na sage kumminni, ke ya na njabe illa. وثالثا, o ga sikkandi be kon nanda, an nan du korosi jama. I ga ɲa ke si hanna me ŋa keta, maxa an jaman daga yenga bondi, a ganta lo juru xote. Yo, an jaman daga ye maxa daga gabondi, bo an na maxa daga yagu, jama ŋa taxunu ko na ɲimmanse walla ma hitana, ke moxo nda mugu sallaga, an da katabane bagandi, an ga tu soso, ma kembe. Ken binda me jaman daga ye, an na koros. نعم، وكذلك gilla gane yaxare gane, a na koros saxuranga, an nan du korosi siri saxuranga, a na ni an maxa daga problème kiɲanga non xayi xadi. Aywa. O ga naxatandi be ko nanda, o du wanda yel Alla ga na saxaɲana. Nan cagandu maxa jawoye maxa. Tirindi tamunni mba axi yaxare. A ti me njan yaxare. I me njan ŋe go ani kina maxa. I kalli go ɲani. Ho be ga ni ga ti kalli gonni, an xasi kina yi. Ke di kina kahene, i kina sabunte be ga key. Alla bara ko ti anatu. Ken ɲi wa hagadi mundu kundu. Ayandi mundu. I kiya xadar ga xoyi saxe haberenne. Ken ɲani i da Alla ka karay siri. I da ro, i da yagundi. I ga nunga maxa. Ken ɲani ga hube konno kinanunda. In pate me ɲaŋu londini kompondi yaxun kamma. In pate sakka ye me ɲaŋu kuy 100%. An na me ɲaŋin naro an kompe ŋa na bugu an na kenda ɲakkan doxo. An gen barani ho wutu. An ga da kebe wutu. A ga hay ho wutu mene kata mi lagaran. A ken ga kebe wutu ngara wunta. A do yaxarun xani kirin tugi yimme di siri. I me ɲaŋun kara. I kirin me ɲaŋun kara. I kirin doxo yimme. I da kiyamun do maxa wona ko. Atano. Ay sawa. O ku dalla ken konno. Wala tanda walla الخطأ في ذلك من الرجال. Ke fotu na silingili igu kuwa. Igu ku yogonu he suwa noyi. Yogonu wa suwa de, i haga sagu kapalle mo koy nan dangi hakken noxondi. An me ɲangen toxo taxu walla dan kay. I walle ba mari. La kanga nani no ŋorni ŋarni. Mo mana mo ŋano. Problème sundey. Ndexri inta ŋarni. Bo, xumba, Mahamadou a ga na ri, bismillah, a ga na ri. Kon dalli, an ken tolay. Toi, tu n'es pas là-bas. Naam, walla ma ɲaxen do an me ɲangen kay motondi, wotirindi. Ti wotiri gandam, wotiri gandam maxa, a ganta bisu mutu. Walla ma ɲimme da ɲaxen cullu an me ɲangen wotondi. An me ɲangen nan daga ɲaxen tunci motondi ŋire woy. Walla soro windi kapanga komben noxondi, ken ŋa Espagne do Amérique ya, downtown, États-Unis. O ku France ni ko anga ti kunku, masha Allah. Kunku a ga na wuju ci, u cinni mena ɲi mena xolon ko korno. Espagne turi ken. Na sere tana ka hallu an ɲappe. Ya rabbi, subhanal khallaqul alim. Ha? Ke joxi xoore, ke waru senne. An da ɲaqqe nda lemmun baane n xawa ken. Yaxanba kitin kitanu. I joxo njuwinki. I joxo ngureyinki. An na kun ko hallu an kombe. An kombe kilu ya ni ga xota maxa. Daga kombe tana wutu, an da ɲaqqe mbaane ɲime kamma. My friend. Sino an bandu ni hiyari kebe ga daga wa. Wa thaniyan. O ga hillani be konno. Aywa. Ke xibari nan me ga na ɲa yaxare suyi an kina me ɲangen ga na mundu. An ga n xa golli hana be ɲana a ko an kina da. Maxa dugundi de. Maxa dugundi de. Yaxare gonu xa kanna konno i kinanu kuwa. Maxa ga kanna konno na ŋa de. An kina geda. A kona da, an ke kapalle ma de an nan jana. Tole ɲan. A di munduwa, a di munduwa, a kona da. A da an kina hay kutina patti. An ke na ko ken gonno an ke, ke dan ke do kunti man. Sahari hana be ga ko nan kina na. Sarali sundai, walali ndai, janganan dirndi sundai. Janganan manyai. An ba ko nan kina ke da de. Ana ni go ke xi. A ga an kina ga da mugu bane. Wallahi billahi insha Allah an juma. Xa yaxare i gonda mundu an kina me ɲangi. An kina saxunte ŋa. A da mundu an nu. Ke ŋar nan kina bange xadi. Ama ho ho ta ɲaxendi. Amma butay. An na i ganden taxundi wure. Mangara sange ŋaray. A tini mani. A tini ya. I ga na continuer ke. Ça va aller. A duniya. Parce que à la base, i ra tirindi an xawa tiya no. Walla an xawa ko loy kina da. An ke ma ko an kina da. Amma butay. Ama to an ɲaxendi. An ɲi me Allah na mundu. A continuer. Allah ga mandena. An ga na tunu kene, a ga na tawara yaxari. Tirindi tamundo banandi. Yaxare ɲani, a kina kara France, ala yaxaru sikki a to. Lemmen da har bane maxa, yaxaru kusudi. Ya, i go ɲan kara, ala yaxaru sikki to, Allah ra ɲa yaxaru ku sikki, har yaxari bane ma jidi. Awa, yaxare kebe, yaxunga da na ga France luwandi, ken be ga yaxarin bananga. A do yaxare kebe ga ni France yere, ken be ga yaxarin bana. Ken ɲa toxo na papier nunga. I ga na giri sasa nan cigi do i go ke duruwanun batte ŋa i ga ni kita. Aha, kun duruwanu wo. Ke ɲani ba mi bane a honi. Al jawab, jabin bay, na'am kulluha tarka. I sunu zenye pew. Amma ti i go ke duruwanu ɲa. An ga na giri, an ga na sigi do i go duruwanun batte ŋa, an ga di su kahu me. I gabo ba, i rogo ba, an bane xalle hede, an nan te nun juwa xalle. An bane ga na taxu kendi, i ma xeyen daxandi yere. Ke narga taxandi noxu bure, lelle Allah ga ndano ngoyo nanga. Keɲen, yaxare kebe tubado be ga rini, katta yaxare kei, kinan kalle tubado, ran lemunu lokasu hedi, i go ke duruwa he, kinan kalle tubado, diganin payro kiɲe ku sinosu, o ku kun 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 maxa, ta nan batu ke maxa, yaxarin pana kebe, i gare katta aya honi, xaxibare ke a kofin denya ya. No Cheikh ma yaxonga taxu umuranga, a ga da mugu wala kebe ko. Har tabulla modi mbay na mugu wawunde hayre ya fadullah. Ma har dalla ko to, wala ga da me wari. Ati kima ti Alla na cross siri. O ma ga la to kam. Ti hayro yaxare ke tuga do ni me hinade. Sakkante ke i go nuru wonu. Ala, ken ni xeye ɲayi. A ti xadi, i ga ti yaxaru ku sikki be, masala yaxaru sikki ya toxo ba, yaxari mbane widi, ken da lemme wo kita. Ama kita kine ke da de. Jangal lemme ɲani. Kelle no gaye ke diya ba, a gaye ne gammo. Sere be ha bende. Ken ken ta xeye ne. A da a xi tana toxo, a do ken ɲaxi mani gemme a law a biranta woni. Aha. Kelle no gaye ne, a ro no a xuri gaye ne. I ga mani gemme, kelle nta bagandi gaye ne. Ho be ga tere, na xema gandale me na hajibu nan bagandi gaye ne. Kunga no, anta kapiye nan ti ga mani gemme. Tini tamundo hilla limbay. Gelli, gella ga ko a ɲa nati, harare mara hay. Anwari, a anwari. O ku na buren dallanga bo. O na xallen xa ga mati yamba. Hari ga mani gemme, o na kinne ya. Tini tamundo hilla li, i ka gu ɲaxare ɲani sa haranga. I da bagandi katta kara. A daga a wari jaxande. Mata a ga sun pakke be me wo. Sun ka sun kiɲe, a ma katu sumunu, a daga nta mundi ba, o da ke jabi ta gabe. A daga nta mun daga masa ha. Bay, a wa jaxanta kuɲa hay. A ga ra yi tugana, a ni tuga sumen ŋa yan pasangunda. A ra ga di tugana xa, a ni tuga tamunden ŋa. Tirindi tammun do sikkandi. I da si, a da sino filli ya taxu. وليس معها زوجها. Yaxare ɲa nda sino hilli taxu. A na do kinan ta me kamma. Yaxu wano ba, ma yaxu ntano. I na naburun sagana ya ba, min ta naburu, a do kine ɲa nga ja, ça fait 2 ans, a do kine ma me wari. I ma ɲa me kamma. الجواب، إذا كان رجل لم يطلق, a ga na i gomma sila wara. I ma yaxun bagandi. Yaxun ŋa no. Ha honte. A na xille anta, a na diga mana. A na soro ɲa tilini hina. Xa diga maxa serenda kammo xona maxa. Sino hilla tamma sin kombe, a ga nta yaxun ŋa na xullen ko. Na ɲaga ɲeme. A ga yaqqe munda, a ga nta mun naxa, i na yaxun bagandi, gella ga na baraja bindini. Xa da naburun saga yaxaren na ɲaxi. A ni meki, har ken xa ga na yaxaren toro, koporo banen nta sagenay. Ken toran ŋa yaxarin gabe kamma jamaana ke noxondi. I gonna sangata ŋa ntaxa munda ndar nan banŋe. A na ti xadi ke ni tamman sagan, ke tamma saga yimme. O nan xawana ke yimme hay. An ga na yaxaren toro manin sagena ɲa. A ga na ga saha ɲanda toro. An ga yaxare ma, amma luwayi tugana, amma ɲa birandini, amma horoma ko hey, yaxun bogu, nanti ma ga na ta, i da tamman kine, mani tamma, tamma ɲana maxano. Yaxare nga ne fofo ndandana xa. C'est elle qui t'a dit que je t'aime plus. D'accord, merci Hadja. Je t'aime plus. Il est mon hutte. An ni hutte liti. Xa wo kamma hiti. Yaxare ma tinda munda. Ay, sasu ke dan yaxare tana yaxi ba, walla anta xa munda xa, anta yaxare na xa, luwaye nta tugene, anta mugude, anta nta siki yaxaren kompendi lew, anta ke yaxare wara. Nandi ma ga na tamma, honu xa na ti xa, min ka cembagay. Yaxare ke ma demanda no a kita. So anta maxa, famille anta maxa, famille nga na maxa, gida ɲugo xoto nga na maxa. A do habatu go ɲindo kawunu, wallahi billahi ga na dallani quelques mois. Tayib, ken dunda nono faqdan to ke di, salama gunda ke mo ko misire, na me to. Ano, tirimi tammu, ke yaxare be kunnu ke daga hade me sino hilli. C'est ça qu'on s'appelle en français séparation. Yaxu ma bogu, yaxu ŋa no. Xadi ga gaja xa sure bakka me. Si an daga hari sino tammi me. En tant que an mati an da wara. Yaxare mati ndaga ɲaxu ŋa, hangan na boru ŋa. Yaxu ŋa no. Tirimi tammu nono xatandi, i golle ŋa Londo wa, Angleterre. Ŋa bogu de, UK. Awa, sine noxondi, koyu sikki bane kotiyana maxa, koyu sikki bane kotiyana maxa vacances ŋa, i ga daga na kara, i yaxente ke loxo. Defa tuuti, ŋa da to ŋono, ke ŋa balunu kay. Koyu sikki bane kotiyana maxa sine wo sine. Awa, i daxanu, i ga na daga i ŋuccino xasu na xatina ɲa kappay. A ga do golle ke warjaxenna Allah maxa, wallahi warjaxenna Allah maxa. Ke ŋa sikkanta hadi ken di siya. I na lemmun kita, yaxare ke haqqen na maxariya, i na yaxu daxamme kita, i ni yaxen pakken boguduwa. I na lemmu kita, ken na mbasuda golle, i ga ganu ni maxa. Hari ken golle ɲa ga gani, i ga na ya golle mo noxati. En tant que kahiti ni maxa, i ke parna ke moxo barka bari, ya batu gumati ay. Maxa daga mba yunga de, hi. An nan ke yaqqe ke kambe an ta ke yaqqen di. Soron kidinu taxu halle sino kargi sino ɲeri. Bon, kun gorri ni kay di maxa an ga na ke ngina warna wari. Tous les 3 ans an na ke wari. Billahi so ku karan ko mo ku ilun do yimme de. I handuna kar, yalla gara ga mura to akarna kudu i kundu nan cigi. Cimanda ke gana ngiri ya mo de. Haba tugunne. An gen do an kawa, ya hada kilan ka ko nan ken duwa da. An nan lemmen ke, he, lemmen. An ke dara ke mo ko de, mais an ɲaxande ke mo ko de. A to ngono. Ko yusiki, ken loxo. Karan ko kuwa gabanga be, su hela gabanga be, jamais ga sere ɲamar ni an ɲimme xibaru. Xa maxa mungu de, xa maxa hama kara ga lemme, kena bure. An de kitene ken panday. Xa maxa hama kara nga na ranna honne ɲa, man kana lemmu kita. O ga taxunu kundo, o ga xa xeeru ɲigana. O ga da xa sarani de, xa maxa mungu sare. Jamais, an de ke mukkiya. Xa o morani ta, i do si go, ke su gi fakka, i ra bay. Axa lumun ko to ko ni sinyen ko ngali ngono. An na hayan ko kono. An na here ɲa kana si bane ko. An girin xibaru, an na kuwa mu kuta. I kunki, i kun gal gana kane mo ko beta. An ke ɲimme ke daga kane. Muku, an ga ke muku sere be karan kondi Allah. Iyo, keda, i haba bari ma, i haba tugunne bari ma. Nan dimma ken na bari, in toxo ke moxo di, sino ju koy ko sikki, yaxare ke he, anta yagunuwa. A ke ma yaxari mbawi, a ke ma yaxari gunu wari, kinanu nga senka ɲana gunne. Est-ce que a dagina yaxare ke wara ba? Walla ma amara ga ina wara. Bo i haba tugunne a ga ti, imma ke moxo na bari. Bon, i ke xa ko i ku sikki, i yaqqen ti ken ti bakka. Al jawabu, jaabe mbay, zawjatuka indaha al haqq, a ɲaxen tongono. Il a raison, ça c'est petit pour elle, bien sûr. Hillandi an patu me digame ke maxa marasa, maxa hara danko, maxa hara ulli ka xote. An ke na ho dabari ke da an ke inga. Sikkandi ŋa an ga ti yaxare ke ya daga na wara ba. An nan ke tirinde, n xa ha jaabe ke tirinde, an yaxare ke ŋunda ina ba. No, manga munda. Nge maxa masaxe an ga munda. An na wari newoye maɲa de, xo yaxu na bur kite newoye ndo yaxu newoye. Ke ɲa na wari yaxu gabe bakken sabuno. Xa do Alla na ga a si tondin kono. Ke xibaare ke ni ke sigiray. Nan dara genne yaxare ŋaraba. Nke maxa an da yaxare ke munda. An ga ina nan ga ne ke yaxare munda. An ta har ke tirinde posé ni ŋa imme kina. Yaxare, a da mani ɲa ŋa walla. A da mani ɲa ŋa walla. Nke, peut-être que tu l'aimes pas. Peut-être, Allahu a'lam. Tirindi ta mundo karagan dimpay. I go ɲa ŋa bu restaurant ɲa. Cuisine no. Cuisinière ɲa ni ya. Inda farangi tiye ke yigana. Inda dolomi ni. Inda sarawene. Xagante gori ɲa ŋa no ɲayi. I ga na buri be kinni ya daga ntenni ba walla ma amana ga. Halale ɲani ma harame ɲani, الظاهر لي أنه ليس حراما. ما دام هو لا يبيع ولا يسقيهم، وإنما يعمل هناك للنظافة وغير ذلك. I golle ŋa restaurant ɲa yi. Inta i gande ke sorono de, inta dolo be rini ya, xa do tirinde mugo. I ga xasun dugaru be kinni ya. Halale ma harame. Xalisi ke, nke maxa harame ke. Halale ɲa. Madama kimma dolo ke, anta sorono. Anta yigandini ya. Anta har yitiye ke yigandini ya. Xollo ko yanqinta, kusuyera walla moxo tana, xa daga xollo ɲanqi, xa daga pattere ɲanqi, maxa, xalisi ga kina kusa kundu, xalisi ke harame, xalisi yeti, xalisi halale ɲani. Xa peut-être mo gara turen tirindi. Est-ce que mo turen tirindi ke yimme ba, wala ga ta umra ke. Kinki run ta xadai. Tirindi tammundo tummunde mun xa hay. Tirindi tammundo tummundi, i salli tu soroɲa. Almami ɲani ya, i di kanda no yogo wa salle, i ga wala hada mangane i ga salli tiya. A wuri da kat, nanti i taxu musi nandi. Xo i to kuwa, fanke mbugiya. Awa, xa, i yagu bakka. I da salle ke timmandi tiya. Ken gite nga moxo be. A xuri da kati nanti fanke mbogiya. Xa na salle ke kutuna mbogu. Yagu. Yagu wa lere kulle. Tuwaru ngati nan nan nuxu nun laga. Yogonu ha simmana nanti, an paga simme nanti salle yan tamma. Sakkante ke fanan kiyedi. Inda harat nanti ko an toge ɲa. Inda kendo. Fanan bange nati men daga pe. Xa keta ke maxa ba gore. A ken paga wakina salle ke timmandi ti halana o keya. A xa salli yummono. Al jawabu jaben bay. إذا وقع مثل ذلك للإمام فإن لم يتيقن فلا يقطع الصلاة. لحديث البخاري: فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Wa ho wana be kon. Almami ke moxo ga na ra nga salle non. An ga hada ma xun kani, an kuti hada ma xun kani. An cikka nan di hanke boganga. An ga ma dan kana wusu ma an jallen kutu. Haranga na an bane gani. Walla nga almami mpalle. An ga ma dan kana wusu ma an jallen kutu. An ga kinya ko nan da maxa bugu ma ga na xanne mugu walla ga na time kita. Ara wa ɲa na dan kana wana ma kuyi mesu kita. Xangana dan kana wusu a wajaba nga na sallen kutu. Wa illa fa salatuhu batila. An jallen mon no ken ba baga salliya, salli jin tamma. Annabi xati: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. رواه الشيخان. Ma gunne ba. Aywa, wa thaniyan. O ga hile be ko nangani kun wange megara kinya kun sasa ona talla. صلاة الناس وراءك صحيحة لأنه لم يكونوا على علم بذلك. Hada ma o kide ga salla an balle. Ikun jallun ciru. Fonti kun jalle. Iku mas nandi hanje boga ngaw, an ɲanda tu an ɲagu. An ken gen jallen bono. Hada ma gun jallen cire ɲan. ولكن هل يجب عليك أن يقضي عنهم صلواتهم أو يكفيك الاستغفار؟ لا أدري وسوف نسأل. Keda haga sogono ba ya keda. Hada man jallen ge jaham balle. An gen jallen bono. Xa est-ce que wajaba nganna jama ke sallen tuga idan ngani ba? Ma mo, ba ngen baga da to ni sallu mono ne ko. An ga tu kati ke ga n xuri da nan dangen taxu musin nende. A ga n xuri da kat nan di hangen boga ŋa. I ni hero ŋa ŋa. Haranke ŋa na bara bakka. I wa salamu alaikum yanda barni. Ma be ga nta tu de. Ke tawo. An ken ken salle mono, a ɲa bangan na hilla. Jama ki soro ku sallu ku. Awa jabangan na soran bakka be ga sallan ka an pallen ni sallu ku tuga ba. Manna astaghfirullah in konne ɲana ta nan ba ne xallen tuga. Ho hon tim magar la ga konno. Ona tirni na bari. Ture wala ma daga turgumane. Oni tirndi. Yo, sasa kundu ke, kele ga rinyin golla ke da kenne ya, an ken xarnan jalle ke hillana, an na tubi kata Allah. Jama ke sallu ku nanti manga sagini kunga. هذا هو محل النظر وسوف نسأل. Tirmi tamun no nyarundi mpay. Ida ko sonya ya. An ga tangana ko sonya. An ga koye ɲana bange. Ane kota ganta ɲagarin pananda walla ɲagarin kuttunda. Yo kendiri kita, masha Allah, ite ga da ko sonya yaxi. Ɲagarin pana ŋima ga ida ko sonya yaxi. Xandara ɲa indame kamma, kewi dingira, kewi dingira. I ga da ko so ke yaxi, ko yembilla ga timmene, i daga na wuyu ko so ke bange bane, ama ano ke bange, i daga na wuya bange ya. A ga banga be kiyen ken di ga na giri manga zanga, i daga na ɲagarin pana ke a bange. Bon, tiga wuse ga na kite ken noxo di keta. I do kagum pana ke wusa yaxu dabari ken noxo di. Batuma kana fam, a ga na ma ɲo ɲa halla yaxarin pana ŋa maxa. An ga na ma ɲo mballa yaxarin pana ke kotanta da koye timmande. Ken da ma ɲo ke halla, a wini ma ɲo ke bangiya, xa daga na kira yaxarin pana ke ya bangi. A ga na giri manga zanga, a na daga bugu dono. Kadu keta liboga gay, liboga gay, ila tawara yaxidi. Ken kide nga moxo be, aljawabu jabe mbay. لا ينبغي أن يذهب عندها ما دام الأيام أيام العروسة. Amma xawa nga daga na kira yaxarin pana bange. Wa ɲi meti koye ke ma ɲo ɲa ko ni koye ke timmante, bito ɲeri. O ga de kiyen do ron cuway, anda ma ɲo na xasi. Alo ntaga nga daga na fu, an ga daga fu be mun manga sabi, an ga koyenga. Wa saniya. O ga hilla ni be kon. An ga ti ken kite nga moxo be. حكم ذلك أنك وزوجتك, an da ɲaxe ke. Kare a ga na ma ɲo njamba. A ga na ma ɲo mbay. A ga turi hayya ngere. Billah. Aya kotani o. Aya kotani de. Kada kotani ya fay. Har nan daga bange. Daga howtu. Na kusa nada. Daga kirano. A ken ka kota heti. Ke wa sangin. Ando ken yan kawalan kira. Kana masala. Kana sabu. Kana demi. Anna mogontu siri. Ana mogontu. Anna kirun tallan taxundi. Anna de faklen goyne. Ho ho manke. Ho ho manke ni. Nan daga fay. Koni ke gana ketu ko. Sangen ngura. Na kutandi. Manka dunu gana ketu. Nan dire memma hari kinyange nga anda fay. Allahu akbar kabira azima. Aw. O ga sikandi be ko, ye kenyani. Aw, jabe sa tubi ha. Xa tubi kata Allah, anda ɲaxarin bana. Xa tubi kata Allah, a ga fay, a ga jambe, a ga tono. Sikandi bi ga ko nanga, a ɲaxarin bana ken na sima masra ken ken ga kan na go nyengen xibare kata. E xaru ku go ngani ke ma nyen xibare mo be ga kan na. Ngina ga na ho tugun ne mun na maga na ga nyenge. Ya xare be ki ga katu ke da ga katu kenyana ngante ne nga ko ya ga ko tan. A ga Allah ken guda de. A ga jambe xa fay. Xanda sima masala i ke dan ke nga kan nan ke kine nan da warni nyenge. Tirmi tammu no segundi. Ida wosi ɲamun doy. Ini talibe ɲa. Qur'an tangande ke, ida timmande. Al jawabu jabe mbay. O du wada bi sabat wala hifz wala amali. O du wada Qur'an ke tangande ke daga timmande arna sabati ay ngolla. Na o da wal jaga Qur'an na ngolnya tay. O da ɲa mari ana continue to axu mundenga amma xawara. Seri gada haga da Qur'an tanganga ni wari sasa. Allah samene anti aske kuda hari Fatiha tangaba. Raggiran maxa xarlanŋa i ga nari ga ni taxundi misiren di hina, nan ti Qur'ana mbakke ɲani wala munun ka hidrun ginniya. Ken ko daga ga nan le ɲaxarin kiniya fi sabilillahi wa rasulihi. Sino sikki na gati kara jangani wari Europe ni yere. Ma haro kari mengani wari antine ijam. Est-ce que ke xara yimme ba? Yelle Allah ganto da ɲa kundunga. Seni tammo no kabundi. Ida ɲigo, a yaqqe ɲa, igo ɲana tire ɲigo. A yaxi, a yaqqe ŋa kara. ثم خطب ثانية هنا. A da yaxarin pillandi mundu yere. I mere ɲigo ɲande, a ga jamana ke di France yere, A yaqqen ŋa kara, a daga nuna hillandi mundu yere. I ke tana ŋa ni ma bare gari mundu ŋa. Xa ille katta kebe ga kara gene, an gille kara sino hilli. Ke xara ta wonan bal, an billa garno hodi yere. Ille katta kenye. فقال الأب, lemine ke ma dunge. Awa faben ta ga ma dunge su. A hay ke gari munde be kundu sasa. I raqqen tay. I tan tay, kitten tay, hohon tay. فترك أباه. A da haben gori. وتفاهم مع بعض الناس. A do soroy gonda me fahamu. I daga ya gunda bari Bamako. I ga tirindi ma sere ya ma Bamako. A di sere nti maxa Bamako. Habe ke nga tunu. I da gunda hu. Aha. Habe keti kedi hayro ke ɲaxu way. Ke ɲaxu sahaba. Na yaxare tahire ɲi gonda yaxare na yaxu tahu ire ɲi gonda yaxare kamma i ke ana habay i ma kara i ma to i ma tere i wa birene. I ma tewe yaxu tahira i ma ordu kiniya. Ke ɲaxu sahaba. الجواب. Jaabi ga ho hana be konno. علينا نعرف أن ماء الأمس لم يبق في البئر كما يقال. An xawna hi bane famu. Papanu, surtout xirisiku. Xirisi benu ga kara sak mati kundu. Kundu honne. Xirisi benu ga gunne ke yere. Warna famu nanti Soninko di game ganni njin taxa gedendi. Maray xore xore be ga ɲa di ganni. Ken taxa di de. Ado, sere hinu hilli gana meɲi. Toranu hilli gana meɲi. Toranu ku hone ɲawutu. Ihe woxote anna wara. وثانيا. O ga hillandi be konno sasa. Soninkara ken noxo Soninkara lada. A maxa wangalle ɲaxaren kinni serey. Amma kaman corongari. Harangane alxana hafi ɲay, an giri xaranga Saudi an gari. Fonna an bogurantuwa. An jar nonka. I wa seda ba. Kembere nille men kinanga. O Soninkara moxon ni kenye. Moxo buri xa hexa. O ta moxo ke an da ke dabari. Maxa sere su de ma yaxun tappa. Maxa le ɲaxaren kini i goyi. An de go ke habatu. I go ke haba mari. Habatu wunnehe. Ado axinu mari. Ke moxora. A ga na ɲa xeɲara walla i ga na ware me, an na konna do koda, an ke ɲa bane yato. Ma ke heba. A na ɲa do yaxu ke saha yanta kara de. Noro soni ga ko mo ɲa. O ga sikkandi be konno. Yaxu ke be kundanga talle me ke da ɲa. Yaxu ke ma gemu. Ama haram parola dandi. Ka yaxu ke saha de ɲan de. Dalle sunto moxo sariyan kara. O ra ga tini ke yaxu ma saha. A ga na yaxare ŋoli ɲa ga ma tawe. لا نكاح إلا بولي. A ma do yaxare ɲa. Yaxunta sahana ganta woli. An daro yigo ide. Igo ŋoli kine ke woli kembe yaxare ke woli. A ga na yaxare ke woli nunduŋe. Yaxare ke woli nungano i duŋe. Yaxunŋa a tege de. Yaxu sahanten xane ba. Yo, an kine ke da, an cugu, an lemme ke ama golle moxo yi goɲa. Ke ani nga ki hi xaxa congana me. O ni hayi. Kiri xaxa congani moyen ŋa o na wutu. An nan dunga maxa na yaxare ke mundu. An nan ɲa wolinŋa. A na ga kata yaxare ke. Nge maxa ken ɲi haram parno. Ken to gen ɲi ne wono. Dinanta. Ke moxo kundu sasa. A hayi a maxa ndi gan xanne ke sigindi. An ga tanta kappa yaxu ke be, yaxu ke haga ɲa. Fo tallan ga hamma xa bo tumboyinŋa. An ke maxa dal noxo. Yaxu ke xa sahanten xane ga sariyan kara. Daga tandi be wa konno, insha Allah, wo kilunŋa. Mo gari duran dari su dabari jewoye maxa ntala tan Allah ga na dunŋe. Concernant jamane ke lemunu. Jamane ke gundo yaxaru, o lemu kuyen ga yaran kunne. Mo gari dari su go wuti xanne maxa jewoye maxa kubito, insha Allah taala. Allah ga na ken kotan ko yo su. Yo ga na here ne gella ga na yi farancin kambure ga na ga sere karri. A nga kanna koto ke, sisira ma to yimme. Won payi ci yogo na xoraseya, na conférence xanne ke kudo ina kombara. Toni tambillandi, ya iyaxi, gelli sino 17. Na mugune, walla mana hunay. Yaxare ke sallini, ani sumunu. Xabari sasa, ara salle ngara, ara sume ngara. Ida hina gema wa mago amaduŋe. Jaaben bay. Wala ko nanda fatawa nga mahar dalla tahanake. Wala ko ken kam manan kaso nandi sallam bali. Digan ca tanya ni kebe kafirinya. Kafirinya gane son daraga na anda ga to kodome. Tuni tampillandin do banandi. Waxi Adama Sise. kumandari foye. Qur'ana ke xaranŋe ke, a yille ke ɲa, e message n xeyini, wallahi, a daga ta filandi ŋa me ke wa ɲa ta sikkandi, o na tara, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi ya akhana, ma nasina, wa innama, o ma mungu, a ti Qur'ana ke xaranŋe ke, suwal nu kunda handene, Qur'ana ke xaran, xotte ke xaranŋe ke na maxa faratadi. Xo ben pama kammun la gana, o na gujumba, insha Allah, lo jurnu ko ani ta terende ke ga ɲo maxa ke ta do, suwal nu ku gana ri, kunna go rijenu ɲe, go xallungi hajunga sasa. Awo kilunga Sise, wallahi, barakallahu fik, terende tambillandi do hillandi, otoli ngolle, yaxaren na ngolle, otoli. A kiiten ga moxo be, al jawabu jaabe n pay. Awwalan, amalul mar'a laha shurutun. Yaxaren golle sartinu ɲaanay. Minha an yakuna lid darura. A ɲa darura laxe. Seren da maxa ga birandini. Kiinen da goliɲa. Walla kiinen kara. Lemmun da birandini. A tuma goliɲa. Kiine gana ga maxa wa an yakuna bi rida zawji. A ɲa ti kiinen du he. Wa alla taqla'a libasaha. Maka ne daga golira ke ya maxa yiramun bagandi. I maxa ti maro pandalo ɲa goliɲa. Walla ma doro killemme. I maxa ta ni musorum bagandi. I maxa ta maxa hijabu rondi. Wa alla yakuna hunaka ikhtilat. Alo igun na maxa ɲaxati me. An ga to faren kara. Har ko to be hedi. Ba golina nganu ko hadi. A toxo xadi de. Igun ga bora ne no ko beno. Aro yaxarun ga bora ne. Hoy ɲa mura toxo nga. Ah, France kan ne mura toxo nga. Local ɲene mo. Madu wa local ɲene mo. Xaga kanna da gojire nga bere xa ga daga na bore. Dingira no kubeno wa. Yaxaren bay bore ne, i gon xay bore ne. A ga be wala de ka ka tronga me xanne. An ga du katlan de gare ke hay doro ko baro ɲa bagandi. I gon ɲa doro ko a ni ron. Xa ma tala daro ma, daru tarde. Bisi mi toxo ba, ire me ga gille ko le ne ga, ina re ko le nga. Ala hay bore ne kundu, iya ga ɲa hay me ko. Walla indame walla mi, ke wol ko nan ke hay bore ne, ke ga ke hay bore ne, balankara ke, poste ke bana ko ti hayna. Kadalika, yaxaren gollen cartini ɲaana xali, amma xani ado wani yoga xilini, yaxaren gollen cartini kuwa. Kudi meno, wasani. O ga hilani be ko nan dangani, an nan ke jabe kamma. Keda ke an na hayni ade. Ku sartini be kundunga di ko. Gelli kura ga kitene otolinna. An ɲi me nan otolin moxontu. Ghalibu dhanni la. Otoli hari, otoli mollen ke c'est encore pire. An daga ne ra munya bahi daranu. An daga na barunya, an daga na baydonu ɲa xoro, an ni bahi wandi gundi yakku. Yogonu yakku he irni jeniya. Ma kundu ɲa he. An na ragi kompella ga na senondi. Allah wa ɲi mi kunda njiminte, an aspirateur, yogona danganga. Dingira wi, ni maxa gana kalam bagandiya. Noxulu maxa gana ro pandronu ɲedi. Ma ke heti. Sikkandi, yaxaren na nanti fitna ɲaniya. Allah yaxaren ke ɲa fitna ɲa. I gunga yaxaren ŋari ta jarabilli. Ghaliban. Amma ri hari, na maxa hati tubabunu kudo suwaxu kude. O hatta minnin cegunu kuy menu kati. Sonin ke ɲani ŋanto an ŋentu. Allah ga da ne la ngolle sehu ma xali hari. A hari français me xa. A ga on geran ko français kasenu. A ga na sehu nga inga ba yaxaru ɲa wutu igun kane. Wallahi sorondirndi kulyan kanu. Ke digame sagandiya de al malla xanna ga nga nati rawahu Ali jangana. Ma geheba. Ina yaxaru ɲa, ina wakkini ne nanke ɲigo, ina ngolle monondi, ina yaxare gorondi, gol ɲan kan noxondi. Allahu akbar. Hari hijun dengen nano ngadi. I ga walle groupe nun kare kata hijunga. Yaxarin paramparu kumpiri. Ina honne bakkaya. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ina tu kunda honne ta. Ina, an ma wulle ni rawa nga sene me, ina mbiyen kutu. Ina ndenge. I ga do xande ni. Allahu akbar. Tirindi yaxaren maxa golle otoli yasa. O maxa me nene. O be otoli nga a ɲimbe. Otoli na Allah kudara xenya. Ghaliban. Yaxare na gollu mundu, minan lagandu, daga yaxaru kombo da wari, minan senu yaxare nduru gane kamma, hôpital ngollu kudi xawaranu, a ɲime, pharmacie ngollu gellanga xara, kudi menu, agence ngollu, tirinde tanjikan tambila ɲino sikkandi, ida axi yaxare wa yaxi, a fati, i ma ɲina huttenkini, ama xa fati. Ina huttenkini ko aljawabu, an bayno bayni, a gana xima kan dalle matana gano, a axi gano. Walla ma axi godo, axi yaxare gano. An pa kinniya, an ni na kay xana xe ke taxandi. Hillandi wa kono o duwa ɲaxe ke Allah gana hinnay. Na ɲampa maxa, na xabura ɲiruwa. Iyo, a ti sere wara ko nanti, ina ho xullu hilli sadaxi doro ko xulle do, Awa ma ti, awa munguriyo, a do sukurun kilo, i ni kini salli xillana ŋa, bagan pajunga, garunya, i maxa mboga moxon. Tiri tambila ni nona xatandi, i kina, i da gana gaja, i gana fo, i gana ho dabarai, a ganta gemmai, i gana butundi. I na tara an ta yampani maxa. I ga na tara ŋa na an pakke toxo yam pi maxa i ma sirondi. An ta yampana hina i fo ani rakken cago ɲa ko ɲi di fo ani kani yankiya. Kembira na yampa. Na famba. Aw, masha Allah, kita ga na ɲi kana kita. Di fo i ga na korasi portene. I na kahinde ke jabai. A ta ti ga di jabi su i na kata ɲa kita. Diga be ke ɲa baten. O na tanda مثل هذه الأمور ينبغي رفعها إلى الأولياء. Kume hinna mbora kunya kona moga tambe. Kume hinna mbu kana kiɲina a ga wollu ɲayi. I na i gonkri, i na ta hon direct. Voilà. Aha, a ɲaxen tan ni kana. Man gani. Maxa ka, an ka hidi ho heti. Silan da ho ɲa ŋa tanda yam pi maxa. An ga ta kan palli kenya. An ken ta ambana mangana xaje, mangana Allah kin ta go ɲa kada. Ken na kan sharia. Ken na kalluwa, ken na kallada. Naam. Hillan limbayi, hadamaren men ni futundana ɲa. Sere ŋa na futunda ga na yille, golle ŋa hante. Kahinde, yaxare loxontaxu ɲani, an pa yaxare ke loxon wa kundu. Kadi kahinde ni fasixaxu ɲa, annabi jabi, سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Silamin kahinde ni fasixaxu ɲa. Yaxare, kahinde manna kahinden tu, bugu manda tu, an ga kebe konna kama ŋa ne wanga. Sere maxa ɲa laxaran bure kattan puttan, a ga tanda masirondi. Maxa ti mangana kaw. O ga sikkani be kono na ga na kunu keta. An nan kirun tallan toxan duda an na korosi hobe gan dalinga dan peron karade. An na wasa da barni kudo fitne ke folla kinnan degen. Hina ga tandi be wa konno. An ga na jabi amma ɲa ga tande no. An ga dige karanga tawunu ani mamu xa o da ɲamana na maxa jabi. A ga nan ka giran nan naga, an na non toxa maxa. A na tan na jabi sasa, fitina ke maxa daga tallan xoro. So alu tampillandin do karagalli, i me ɲa ɲaxare ɲa wari jaxanten ni, a wi xaso sikkandin noxondi. Dogotoro non ti, lemmu sikki a na noxondi. Dogotoro non ti, gama lembanen monon ni su, a ga na anta sarna. A ga na ti wa sarna su, sa tele sikki ɲani ke. A ra problème xoren kosunu saxe ke. A war jaxante ɲani. Kan sikkandi hay ke ɲadi. Lemmu sikki a na noxo. I ti ma bane no mono ta. Kenge ni sono ho torna ya. Aljawab. Jabi mba. O na ti الله أكبر. فعال لما يريد. Allah na ho no barna gallinga da. Lemmu sikki noxo bane. Yogo bada ma xenke ndi me an lew. Yogo ga ba korinti xa war jaxe haral ni bono yimme an. A na yogo ku lemmu hille, yogo lemmu sikki. Wala Allah na ke yaxare, arna ke yaxare kisi. Arna sire baganda di. Ya Rabbi, yaxare war jaxanta ko ŋa na wuti jihadum be. Har lembane a sakka hillo. Sere mari sikko. وثانيا, o ga hilani be konno. Afwan. O na ti, alhamdulillah, golle ke ga ɲa ga xaso sikkandi ɲani. Bawo yaxare ŋa na hata kiɲa xasu naxati. Na noxon bonondi kembira, xotono kembira siri. I ti ɲa yonkilladi, Allah nta xa bonondi. Xa ga xasu sikki ay. Maalesh, kembire kita. Awa, alhamdulillah. O ga sikkandi be konno a ga na sabati طبيا أنها تموت. Nan daga na tina sara suwa kalla. Walla ma ho toro nayi. Ama kabe kembire, nan sikkandi ke i na bonondi. Bo to torno kuwana ketu. Machine ni yama. Tun tambillandi no hillandi. I kina, nationalité français ɲana maxa. I xa be gani, a yani i xa maxa. Xa ti ke maxa ri France, a di toxo karabanŋe. I dunŋe, i toxo karabanŋe. Awa, a ɲa yeren xunne, xa sodo koyu hilli. Masha Allah, la quwwata illa billah. Keda kinge. Awa, ndesumare. Ko a daga kara, xa sodo koyu hilli, a yille ni France. A gari Faransi, awa, a daga nu ɲelle katta kara. I ta li, vacances ŋa maxa li. Ta sire vacances ŋutu xiran darni, parce que xalisi gabe nti maxa. I ti kenga ko nani ke wara kelle, i passeport ŋi maxa. Har ko subane hillo, i na yille, a ti no, inti walla. I gari. An ga na ri xayna ŋalla. Awa, kembere keta. Xa ga ti ga na ri i wi walla, kemmi kanu de. Boy halle ko tani, Allahu akbar. Ila hina tuwa, est-ce que kem moxo dagi da ba ma dagi da? Aljawabu jaben bay. O na ti كثير منا يفعلون هذا. Sere gabe wuda wa kede barni o tirano. Nan tin daraga na kara moxo kita. An ba singa maxa. An nan daga mbayi, an ga an pokite sinen di. I ma ti seren ga ti yakkanta baka sella nga ŋariɲa. A na haram baro sinen ɲa tu. Nda soro ni ma halle. A ma ra gide ɲa. A kar na ga mbayi ti fonti maxa ɲun ken jahante biyen ŋa maxa. Wa thaniya. O ga hillandi be konno. Xibaaru ŋa na ni wangali ko gelli kundu wa ga na ni su. فمن حقك عليه أن يذهب إليك. A wajibinte ɲa na an kiina ke Alla ga n cagata. An paxe ɲa na kamma. N famu de. Xa o nta tu hina an kiina ke ma digamu. Est-ce que toi, tu as tout dit ? Est-ce que ton mari aussi, s'il est là, si on lui demande qu'est-ce qu'il va nous dire, on ne sait pas. Si c'est comme ça, si c'est vraiment c'est comme ça, nga ko be kunduwani, an paxe ɲa na kamma. An ɲa garin cire, an ɲa kina bata. Ga tanda magari an ga toxono. A na hene siri ga ɲa. Xana munun na xorono. An passeport ŋa ma, a xalle ŋa ma. Lemunun ka tunun da barne Alla ga na duwe. I na ɲa o soninkaxuntu, i na o mariyondo kutti mun fi, i ga na haw xoro keta, mali an tangin taxa ɲini o dina. O ga sikkandi be ko non nangani, an xibare ke, gella ngara wa kiɲana an coronga. Maxa xusa xore an ga harni kundu. Ken ma ɲa, an tan palle xoteni, d'accord, an palle ro ɲina a xote ɲimmen, xa sirla ho ngabe da, maxa dabari. Ya xumba kende xoto xo a halle. An daga na yaxini koyi xumbani an tatu. A gana ko kita xumbani an tatu. A saxundi an corongo. Iran anti kinira ke moxo ko, iran tayya, iran tayya, haya, hay. Keto kun axiri, i na diga mada. Maxa xusa xore an ga harni kundu. An ga na xora, an ga na ri kundu sasa, a ken xati wa ŋalla. A daga saha xusa hin xusa ɲa kundu. Gollen dalla mono. Ma ken be ba. Suwaru tampillandin no, ɲerundi. A ti wa goliɲanga. Na siman xawa Espagne. Ti wa goliɲanga. Alhamdulillah. Xaso ŋa ya kebe wutu, a ga benni. I ga ɲi na be. Ha? Naburen da toxo kitandi. Xaso ŋa ne kalla anti ni naburen no minna. I wa goliɲanga, i tu ga don sire, i naburen ɲan kori sabati ni kitendi. Ke ɲan di jaxal. Na tirminden pay. Naburen nan kori sabatini seren kitten ŋa sabunu ŋa yi. Awwala sabu hana, kasratul ma'una, likken gaboye. Likken ŋa na gabo. Naburen daga na de. Hillandi al israf, gaspillage. Seren ŋa na ti mi ken na laxo, joho jonkora ho xote mane a go bo. Toxu laxa xote, ila laxa xote. Kun daga toxo kititi. Français nun ti plus beau, plus cher. Sikkandi, tagande. Manan kawan xasin ŋa moxo manno tagande ɲa kani. Xasin dagana. Il faut partir. Sirma. Naxatandi sadaxinde ŋa bonde. Wal infaqu fi sabilillah. Sebe ga kumini Allah kille. Yel Allah ga no ɲa kenga. Bo kunku haga daga, qima daga. Ani ɲinan kane. Tumundi, juwe, terase. Sebe ga juwe ne. Anke ga saxundini kam moxo. A ga saxa. Sinu no wurunu. Ke ŋa tabaɲe ta. Wotoro xilli. Awa sika awa xoxono. Soxoba hana ga na giri. Paw, tabaɲe nta. Anta kitana bire be, anta tumana. Sere su ga juwene, ga terase ɲa juwene. Xasi nta to xan kitendi. Sabu tana be ga yi xadi xalisin ga nta sikki seren kitendi yaxarun ya Rabbi. Sere be ga na jena nanga. Angi la ho saxundi. Ko, parce que hadamaren men nan kiru ɲa taxundi Allah kamma. Sabari ya, maxa tanna wajura, hina na ge, fofun tali ŋonda yaxaren kutu ali kendanga. Ando yaxaren na ɲa dome ali kendanga. Anna ho a kinne ita. Anna mpa yunna bala anna wara na daga. An ga na para ya na gira na ri. E man gal wonda ke. Kan ka sunu kunku. Allah ga balle ma ɲimme xullo. An ga na kar ke ɲa kamma. Bone wan xorono. A fa ya kalla maxa. Siri su go jarabi xoron ba ya nan giro. Faransi no mo bangini mi ga gol ɲanga. I na ko hari Allah se ni xalisi lono minna. Saka chauffeur nuku. A nga ba kuɲa de. Chauffeur nuku keta. Yaxare be ga segene woto nga ga ta hottu gana. Yaxarin pinke walla jagundana. Anda ntallo yaxarin pinga ta. A biti ken kenne ya. Anda ba ka sera. Anda bamba. Sabu tana be ga ɲana sabu yi. Yaxare seren xasin ga sikkan kitten noxondi. Harami ngolle. Harami ngolle. Drogue ngolle. Bon, nta tunga ko namo. Harami ho ga ni kite kille haramun day. Anda sikkiyo, anda gana, Allah na barke bakay. Sena yurno do nga axinda. Allah gana sabatira. Keda ke ku sabu nu yumenu. Ku an gaba ɲana sabu nge ko tuwa wondi de. Na bure nganta sikki siran kitten. Wala Allah ɲa gara arnora sabatindi. Iyo, a ti i da tirindindi, i go tirindindi, i ko i jabu ŋalla. Malimi ma gemo ba, i ma kiɲoyi. Wallahi, ke ŋa na ga ya, o ga ra an diga moxo ke mugu moxo be, an na xo noxe ya. O jikke maxa, an ke nta ho tirindini, fitina ga ɲi na yi. A wa ɲi ma kiɲoyi, an na an po maxa. Kini tanpillandin do segundi, a ga yaxare ɲaani, i da bisi ɲa wutu, i ga daga na bogu, i da ɲaxare ŋa karatana. I da simmana xo bisi ke wa sikki, i na salli, xa bisi ke maxa sigi. I ga kini, in kiɲe, i kiɲeranŋa, i kitello jindi. An pay salla ke walla, xa an ga na seno, an na ken jalle tugana an. Bo salla ke faqatin da ɲi senna xuɲadi. Amma salli. Tirindi tanpillandin do kabundi. Hadamaren men ga na ɲi keta ŋa Faransi yaxaru kumunda. Ke kamanta Faransi, a da xaranbanta xiri, a da xaranbanta xiri, wala na diga ke moxon kono da, i da nta dingene ni digan xanne liti, bo matu matati ni xannen tuna wala ho beni ba. En tout cas, banta ken ke maxa a kama message ke xay katinke. A ti da kamanda a raga me téléphone ɲayi. Yelli message ke a ra xay katta banta i kita ba, a ma xay katta banta i ba, nta xatu. Xa banta xo ni ke ma message ke xay kattinge, a ta di téléphone. Nan di sere be ga na i keta, an da Faransi, an bire noxu tana, Afrique kinu ba, wala Surangiɲu ku, wala Gabonu, Faransi de ɲaxaru ku yaxu ŋalli ŋa nda. An mi xanu ti ho, ho ga yere, ho diine kebe ga yere. E kan diina. Faransi yere, quel diina ça? Peut-être, oui, ils sont belles, oui. Peut-être aussi pour le papier, ça aussi, oui, ça peut être. Mais non, diina. Diina ngenda kara, ngel sima, je pense. Almuhim, an ga na yaxaru ku xanu ti ken xanu ye, sasa kundu gela. An mi xanu do xalisi mbiya, an mi xanu do hotan suyi. Bon, est-ce que an ga jamaane kebe, an ga ma ken jamaane yaxarun xanu? An ke ga da xanu, an na ɲaxi, an na Faransi la ɲaxaru kuwa yaxi. Ma junubu wa ŋa kendi, ma junubu nta ŋa kendi. An na bugu de. Yo, wallahu a'lam wa a'lam. A ta kamanda ke tirindinde a ko ni da. O na ti jaabi mpay. Junubu nta ŋa kendi. To la ko kille kamma yeti yo. An di ka wido yaxu ɲa. Ma kuma kunde. Dun nan ga di kita hay. An ga di kita hay. Yo, Faransi xaru ku. Yo, ils sont là de, ils sont là de, ils ont beaucoup aussi, ils ont grandi. Mais le problème, le quelqu'un qui il est dehors, il est étranger. Il faut non pas que. Sere gabe ɲangale no goyi jagana modi, xana de mo yaxuwa, xa ga na yaxarin jire wala. O xa ga yaxarin jiru ŋalla, metu wati wu. Qui n'est pas là. Il va dire non, non, je peux pas. Ah, je crois qu'il est là. Sere bi wati ni, mais, ah, moi, je crois qu'il a les papiers. Ah, il a pas les papiers. Bon, ben, c'est pas la peine, hein. T'as vu? Eh, alors, lui, il est là, il est en France. Il a dit, c'est pas la peine. Kay hinda maxa. Sakkantanke be ga halle. Parce que kebe ga ro yingolla ke hane ken ken niyata. An bayro an nalli Faransiya. Sere gabe ɲandi yaxo ɲanki ke moxori. Ke andi di sarno kuragani kanundi. Ke ga wuro munu ki wayra de, ils sont belles. Faransi munu. Yaxa bunjun kulle ben. Imagine an doxo ye ɲigana karoti ke gana, midi karoti ni karoti ke. Idi karoti ke, karoti xay nan doxo ay gana, yaxa bunjun kurana. Faransi mugu yaxa bunjun. Seren ciga ɲaxa ɲero ŋa sare Faransi, Alla ga an gana ɲa ser gote, an ga tu. Giya be giya nta hari moxo yimme. Xa ke tay problème modi ganda la day. I nan di ŋa munda lenki. Xumbane mama, je l'en prie. Je peux plus rester avec lui. Je peux plus rester. Je peux. Ken ni magana ka hemminiya. I problème bay kiya. I gana di je t'en prie, haberandida, zagerandida. Bon, ngena si manga dinan xibare. Nge maxa sexi. To mungo ga dinan xibare ken peti. Yaram baro ke do Faransi milimu ke do keta, kajin kiballa ganan dema, kajin kibarun kanane wannari yaxi, ngere zimma 90% c'est ça. Peut-être que dina ko, bien sûr, soro nga yaran konni, ane dina ngima, dina gumu nga yaran konni, xa yaxi nga saka moxo karanu. Yaran ko, Qur'ana ke tanga. A gabe, i ji kuncire, ils sont sérieux. Faransi xallun ka, ils sont sérieux, xa dinan kembane ga nani, surtout sere be ga jamane ke halle, ngenan conseil jamane ke halle xaru ɲawo. Ando kuntana gimo soxone de. Antar ni kita jawye me adi hina. Ken nanti oui, d'accord, on verra. A ga nati on verra yi me hina, tu peux rester un an, y a pas de réponse. Après, le réponse, ça sera quoi? On ne sait pas. Peut-être que ça sera non. Ou bien, je ne vois rien, mais je l'ai pas vu. D'accord, tu l'as pas vu. Ke rama garo me. Hakilla darni, il est pas de visa, il est pas de papier. Ima kenya naga vacances nga. Aga, a ko nyanda, a ko nya, yin Allah ga nanu wandi. Junubu ken xoni ken danga de. Nan danga na faranci na yaxarun ɲa yaxun xanu. Nan xoto an ga dingira be yaxun ŋa junubun danga. An ga ni kita a hayi, an ga ni kita a hayi. Ku ɲa ga lenga na yalla an ga ni kita. Tini 30 bayi. Awa, ke kama nan ke tirinde. Tirindi xoore, tirindi garawunde. Bo, tirindanu ko ay gonu wakkatini, hini gonu a. Ga joppa ga nan ke tembi hiraku. A ti yaxare sasa igo. Yaxare an da yaxare wari yaxare ke faranpare. An ga tu kanti an cando mendi. Nanti ke yaxare ga lume nan da xa ɲeni su. An luŋene a xa ɲeni. An ga tu an condo mendi kati. Nan tangana ke yaxare tirindi jeniyen ŋa a ga na lume su. An da jenini ya. Xa hoho man kaba tirindini. Yagu walla kanuye an kana ya. A ga ɲabi ke da maxa daga loxo. Walla ɲaw ga maxa ti a masima ke xawando ni ke. Walla maxa daga ti wa but de ko na ma. An ga na ke hilla nan ti ya su sesirunga. So ni gim maxa sere siru ku jahannaba baka ke na ku sere siruwa. So ni gim ka ce. Ke ya ga na ɲa sabu i ke ranga ma yaxare ke tirindi jeniyen ŋa, an ga kanu a maxa ɲagundi, walla an ga yagu a maxa ɲagundi. Kan condo men ken pon noxondi, an ga na tirindi, a ga na ti wuyi su xa jenini ya. Amma toxo, an da toxo me do an ga kanu a maxa ɲagundi ya. A da ga ɲabini kebe an ga ndatu. An kisi junubu ŋa kebe ba. Walla hay sa junubu ɲambin nan. Ma fi maxa daran ke keso fam. An ga do sere gabe, gabe, gabe haga tenku yaxaru ku karanga. Igu gabe tenku yaxari gabe karanga ma moxon kona da. Yaxare ke me na tunu a kat na damba juniya. Nan dan yara be nan dan kani katiya. A to kalla kenyana kota. Parce que an da to ga ɲabini kebe ya. Amma ka kata konno, an kana konno, an ɲaga konno. Yaxare ke an da ma kinime, an na junubun kitaba. An ga ti keran ke tirinde xore yani seri. Keran ke tirinde, tirinde dinga. An ga na tanna ke seran pakke mbogu, igundino sigindi, igu beru ga da yaxaru ŋari. I ga da yaxaru ku kanu, i ga kanu mundini jeniyen ŋa, na i ga ja Arabiya. Avion Air France masara yi wutu. Peut-être coiffeur. A ken diga ni avion har ken xa holle me ke here, ay tashi make. Peut-être ken ken lay wutu, ou bien bateau. Ken game ɲana igu noxon. Yaxaren pa tu nanti ke yigo jarabiya. A toxo a na kota xa kora konno. Bo sangalli xoore hayini kundu. An bille ga moxo konno yaxaren da yaxu kille he tolaxu. Ane sangalli xooren tano. Ke yani nga taxa da benu gar ken cangalle xoso. Xadi dampo xana ko xa kina wundangani. Maxa tanna awa. Asturi. Tirinde ke jaabe ke hay, tirinde ke hay kiya. O ga jaabi hana be konno. Wala di Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. Ke tirinde xoro de. Ke tirinde latar de. Ke kaman xade igu gabe somi yere. Wa thani. Illa li, tirinde ko, ma sha Allah, wala quwwata. Sikkandi. Wala Allah ɲaga arno ɲa Allah kannano. Arna Allah kanuyen kinoyi. Du korosi arna kinoyi. Nganni sile arna kinoyi. Rabian, o ga na xa tandi be kenno keta, yalla kaman junubi ba, a kaman ma junubi ba. Al Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a ti, a kitabe noxondi Sharhul Usul min Ilmil Usuli. Talibun duwa ketu. A ti tarikul muharram lahu arba'u halati. Haramen toxondana, moxo ɲi naxati yana da. Sere be ga da haramen toxono, nanti ke haramunte ɲani siginna wara. Usimini ti moxo ɲi naxati yana da. Ho hana, idha tarakahu imtithala yuthabu. Ho hana, a da tunandi keni harame ɲa, a da wara a ma dabari, a da toxono, kuduna Allah ɲamariye ke a sigindi, Allah ga ti xa da wara, a xusa wara. A kaman na baraje ɲa kita. Wa thaniyatan, moxo hillandi, idha tarakahu li annahu lam yatra ala balihi aslan, la yuthabu wa la yuaqab. A da haramen toxono, a ma toxono nan ta haramun de, a ma hakilu ke mi allo. A ke ma de ma mukku i me nanti ke ho haramun denni. A ma dabari. A ma de ma harame mukku, a nta haramu yetu. Yiran kunne junubun tay. Baraje xantana. Ŋanni entano. Andaro ŋali. O ta nda ke bane ken da barajen kita. Bawa ken da harane ke toxono na ŋanni yes alimida xa Alla ga tona waran bagada warati ken ɲayi. Ina baraji niya. Ke ken ana barajen kita Alla bangi insha Allah. Ke hillandi ke ŋa da harane ke toxono. A ken da nan da amara kilu ke me nan da harame ɲani. A ga ɲa toxono a si me ho honda kamma ke kamma. Ama junubi baraje xantana. Moxo sikkandi, إذا تركه عجزا بدون السعي في تحصيله يعاقب ولكن على أصل النية. Moxo sikkandi a ga na Alla kut, a ga na harame ke toxono, a ga koriya. A sagon be de, a koriya. Xa ma giri na sabunun xa mundu. Ko ke guran ke tirindinde jo. A ma giri na sabunun mundu, a koriya xa ga maxa kori a wa dabarni, a ti i na ŋa xasana. Ŋanni ke be ga maxa. Amma ri ga tanda suma nan cumen na bonno a na ma yige, a ga na minne ŋanniya. An cumen bono. An cumun janga na taxunanti kandi. Wallahi nga moxo be kundu nga na jaxata maxa hon kita yere. Noxo be ngirni. An cumen ŋa, defa yaxo. Yaxu na karima, amul be na sikki sakka. Aha, a ga na haramen toxono. A kori a dabariniya. Xa ma giri na sabunun xa mundu. Yangan xata junubu hara ga na honne ay. A wa maxa. Moxo naxatandi. أن يتركه عجزا عنه مع السعي في تحصيله وفعل الأسباب الموصلة إليه يكون كفاعله. Moxo naxatandi. A ga na giri na harame ke nanti wa dabarini a da sabunun cu dabari lew. A xosa kori a ɲaana. I na sahana ken noxo a da ɲaana. Ko sere ŋiri nanti harni fayi wandi kompen. A ga giri fayiye ke a xanne maxa. A daga ma ga kiɲine kompe ke soron xusa wari a yille. Ke ken gengen noxo a fayiya 100%. Ma famu ba. Ku moxonu naxati. I go ke tirindinde ke hay moxo sikkandi ke. Ba ta yaxare ɲa wari. An ga tu katti ke yaxare ga na, an ga na tu nan dangana kona da. A duŋene ŋa, an da balla, an na konna da. Xankana konna da, an ɲaga konna da. An da toxono, Alla dangani hede. Amma xa daga ɲagundi da. An na junubun kita. Xa nta xorono. Ke ken be ga sago na ko nan da kati. An ga, an ken cago an da ko yaxare ke da, an maxa kita. E faren ga an ken ɲa maxa. An ken do sere be do yaxare ke ga jeni xa suni kiti bane ya. Kiyani nga taxa da ke dan ke tirindinde, masha Allah. Yelli Alla ga na tawfiqi ɲaana ŋa nun timmandi. No tanga, dan ke tirindinde kun kuway, insha Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية.